Pues vamos a comenzar con el primero de nuestros poetas. Nosotros siempre deseamos que él haga primero con unas palabras sobre su poesía y también recitando uno de sus poemas. Después interpretaremos nosotros dos de sus poemas. Comenzamos con David Moreno Castell. Buenas tardes a todos, gracias por estar aquí con nosotros. Gracias a Maite, a Pablo, al Grupo Retablo, al Coro. Yo creo que la mejor forma de hablar de la poesía de alguien es hacerla escuchar. Y yo voy a comenzar con un poema que titulo Discurso del beso en la lluvia. Es martes. Casi llueve seriamente. El sonambulismo de esta hora retrata una tragedia cotidiana a la sombra de un lunes estampado en el semblante como un festivo abandonado hasta el olvido. No llegan los trenes a sus citas. Olvidan las canciones, pasajeros, los paraguas, alguna caricia. No repara en la herida que abre su acerado cuerpo de gusano la precisa distancia paralela. Se agolpan los sueños fragmentados en la fría mano del andén, los charcos, el castillo piedra a piedra del silencio. Luce el cansancio de los rostros en la ausencia de sol. A lo lejos, un murmullo, la escalera, vigilantes, maquinistas, la carne entumecida de las oficinas, los dormidos colegiales, visten la demora de los días de lluvia, la melancolía que coloniza su extravío en el tálamo. Calzan la sumisión del agua en las aceras y la extraña identidad de un día repetido. Ayer llovió. Esta mañana es sencillo recordar en este frío espejo que revela el desamparo, la fragilidad, el espacio sordo de la niebla, la quietud en el extravío de los cuerpos, el amor de perro en los parques vacíos. Y en este limbo sucede que aparece en mis ojos el rayo ardiente del latido de tu boca. Un cauce que enardece la luz cuando me besas. Y sigue siendo martes, pero ya la lluvia es menos seria. Thank you.
se lanza, rompiendo el ayuno de la noche. Me habla de sus cosas azules, de los recuerdos que acuden tan cercanos, a un paso de las tinieblas grises de la tierra. Aquellos juegos alegres sobre la pisoteada sangre de las cunetas, los zarcillos nuevos, los ratos de alegría con su amiga la quisca, el honrado calzado de las alpargatas. La memoria viva ante un café con leche y un pedazo de pan duro. Lo que esconden allí detrás los globos de los ojos. Thank you.
bajan cantando desde la loma los hombres, y ya vienen sin sol, pero vienen. Sin el sol se fueron, con el desgarrado canto de los yacayos. Sonaban aún las cigarras a fuego lento, la nana del campo, al socaire del tiempo, lento, tú dormías esta vez. Aquella luz melosa de sol maduro te devolvía la certeza y el desconsuelo. ¡Qué angustia! ¡Cuánto llanto! Sin pecho que te consuele, sin madre que te cobije. Ya vienen los hombres, niña, como un cuchillo de frío llega a tu ventana el canto. Al que se le marcha un día, se le va un imperio. Y corrió hasta la fuente para llenar de agua las tinajas, y corrió otra vez para no ser vista por aquellos hombres, aquellos que cantaban en la dicha del regreso y decían cosas a las chiquillas. Turba ahora el recuerdo su cara, aquel eco, pero ríe 60 años después, ríe. Vamos con el segundo de nuestros poetas, que es Ceci García. Vamos a hacer lo mismo que hemos hecho anteriormente. Yo le voy a dar paso a él al micrófono. Él se encarga de recitarnos uno de sus poemas y después les interpretaremos nosotros dos de ellos. Cuando quieras. Buenas tardes a todos y a todas. No quiero empezar sin agradecer al Grupo Retablo, a Maite y a Pablo, por esta fabulosa invitación y fabulosa velada, y también al Coro Oreste Comarca por sus también fabulosas interpretaciones. Hoy precisamente mi jefe me preguntaba que por qué hay autores y autoras que deciden, que optan por la poesía frente, por ejemplo, a la prosa ficción. Yo no sabía qué contestarle y dejé al filólogo de un lado y saqué al creador, y yo le dije, en mi caso, pues por esa mirada, por ese particular decir de las cosas, que se plasma en una sucesión de unas tiradas de palabras con un ritmo más o menos regular, que es al fin y al cabo el texto poético. La poesía para mí es eso, un texto. Pues la poesía no es la vida ni nada, ¿no? La poesía es un texto, la poesía es literatura. No sé a ustedes, pero yo en esta sencillez del texto y de la definición, a mí me vale esta sencillez porque en ella encuentro la más absoluta libertad. Les voy a leer un poema que se titula Amanecer, de Antonio Machado en Soria. Está inspirado en un poema de Claudio Rodríguez, de sus poemas más desconocidos, que se titula precisamente Despertar, de Antonio Machado en Soria. Y a mi texto le preceden unos versos de este poema de Claudio Rodríguez que dicen: y se despierta, aunque parezca que no. Bien sabe él que está despierto, más despierto que nadie. Ahora se pasa la toalla, no dice nada. Aunque será Madrid, siempre Madrid, la estación deseada y el lecho quieto, de momento su calendario lo mantiene en el barrio del Mirón. Y eso está bien. Y está bien para ella, que aún duerme y respira como un gorrión pequeño que se asusta en el asfalto, o un ratón pardo de ojos nerviosos y patas vírgenes. Un cigarro y se cuela rápidamente por el balcón, que todavía quedan horas para soñar y saber que se está despierto. Ni el catálogo de árboles, ni el moncayo sin nieve en el cielo aragonés comprende de París la huida, del amor el silencio, del día, la enfermedad, que es recíproca. Postales de paseos duraderos por la orilla del río, a su vez duradero,
golpean las legañas del maestro de lenguas vivas. No puede ser. Entre los arcos de San Juan, botín de las cruzadas, el tierzo viste el traqueteo de unos vagones de madera en los que nunca, nunca querría componer recuerdos. No puede ser. El hilo debe seguir cosiendo dos caminos y la mano de niña colocando su pelo por detrás de la cabeza. Las fotos de la boda en su sitio, la ceniza y las clases en su sitio y la salud de Leonor cerca de él por el collado. Pero la noche grita promesas y promesas de soledad andando por las plazas. Noche de tos y miedo, ansiando primaveras en la ciudad al fondo. Entonces, un susurro por las sábanas nuevas, un cabello rizado y muy revuelto, y unos ojos que se abren y sonríen. El poeta de Sevilla y de ella amanece. Muchísimas gracias. Ay, amigo, en las calles lo tenemos, el dibujo del hambre, las dos fuentes, porque siempre hay otra goteando, bien cerradas, deseo y calendarios por un tronco, un pasaje roto, un tanto que se nos va, pero del que algo queda. En las calles, ya sea en las pantallas de la ficción o en nuestra periferia, encontramos esa callada noche de verdad que nos mueve la mirada para hacer del trapo, de la prenda, de la semilla, algo eterno. Pero, y esto nunca lo olvidaremos, es el techo del trabajo quien nos limpia las gafas cuando regresamos serios y pergeñando acentos de la imberbe sombra de las farolas y arropamos con música la voz de los zapatos hasta encontrar el puente más perfecto que haga un cuerpo común de todas esas palabras y palabras y palabras. Thank you.
un témpano dorado del color del trigo hecho piedra. Sí, recuerdo el cielo pálido con todo aquel mármol que lo subía hasta su punta roja, hasta las flores, recreando de olivos el zoco de tejados, pasadizos y plazas de cruces con poetas. Era verano, pero ahora llueve. Y una mujer ahora y su bufanda, y el mercado se empapa todo el bronce castaño, cruza el puente y vende joyas. La postal de Florencia es un mito. Ahora lo recuerdo. Era joven, 17 años, y soñaba con restaurantes de ventanas viejas y amores femeninos, prometiendo un siempre. Compré una sudadera. Me enamoré del suelo adoquinado, pero no vi pinturas, solo aquella belleza de pausa cincelada y tela sobre el tiempo. Una imagen presente en el futuro. Descolgué de aquel viaje de estudios terminados. Un puente. Y fuera de él, un río. El Arno. Y fuera de él, un horizonte simple, sencillo, anaranjado, muy tranquilo. Ahora lo recuerdo mientras miro tu imagen, donde vi por primera vez, con mis 17 años, esa calma rotunda que posee la muerte. Ahora con el tercero de nuestros poetas, Andrés Blanco, y vamos a hacer lo mismo, le voy a dar paso el micrófono a él, nos va a hablar, no sé qué está pasando compañeros con el tema del micrófono, pero algo está fallando, no sé si ustedes lo están escuchando bien o hay problemas, ¿están ustedes escuchando bien? Sí. De todos modos, a mí sé que me está fallando de vez en cuando, entonces yo mientras ustedes lo escuchen, yo estoy encantada. O sea que no pasa nada. Pero vamos a ver, compañeros, si logramos modular un poquito más y que no haya problemas, porque sé que a veces se va el sonido. Como les digo, voy a dar paso a Andrés Blanco. Vamos a hacer lo mismo, él va a hablarnos un poquito sobre su poesía, nos recita uno de sus poemas. Y después, pues el maestro y yo les interpretamos los dos siguientes. Buenas tardes. Yo también quiero agradecer al Grupo Retablo esta invitación, a Maite y a Pablo, que estoy encantado de estar aquí. También quiero agradecer al Centro Cultural Galileo por ceder el auditorio, al coro por sus interpretaciones y por acompañarnos, bueno, pues a ustedes por compartir la tarde poética y musical. Como es costumbre decir algo sobre la propia poesía, cada cual a su estilo, yo la verdad es que no sabría muy bien qué decir porque he teorizado muy poco sobre lo que escribo, prácticamente nada. Por eso he tenido que leer aquí a apuntar unas breves cosas para concretar algo. Sí creo que voy a decir que escribo como me gusta, aunque también lo sé, que en términos literarios mi poesía no sea excesivamente creativa, pero escribo como me gusta y ese gusto viene definido, creo yo, pues por un criterio personal, por muchas lecturas anteriores y por mi asistencia a talleres de poesía en los que aprendí a pulir en cierta forma los versos. No sé muy bien por qué escribo, una causa concreta, una razón concreta. Supongo que porque alguna vez encontré belleza en la poesía, emoción y futuro, como decía Celaya.
Y como de vez en cuando las musas me dicen que tengo que decir cosas, pues yo intento de esa manera escribirlas. No soy yo el que tiene que decir si lo consigo o no. Los temas que trato son los mismos de todos, creo. El intimismo, lo social, lo humano, lo lúdico, el lirismo, el amor, el erotismo, el paso del tiempo y la propia poesía también. Voy a leer ya un poema. Este poema tiene que ver con el paso del tiempo y con cómo nos influyen, nos pueden influir algunas posturas que tomamos en la vida. Se titula Lluvia. Saeta sin relieve, el filo imperceptible de la lluvia, clávase, hace daño en tus venas, penetra con su tono de gris y de humedad en tus urdimbres íntimas. Pero despacio, lentamente su sesgo rasgándote la sangre, blandamente su esencia llenándote de bruma. Y tu recurso de luz se torna débil, centinela enfermizo, delicado pulmón que la aura oscura no deja respirar. Bebes entonces de tu memoria antigua, de las alas que hicieron en otro tiempo más creíble, más cierto su fulgor, de las alas que un día ejecutaste bajo el orden del miedo y la mentira. Y la lluvia te empapa sin mojarte, te inunda, hace cauce en tus ojos y lloras lento, despacio, como la lluvia. Corazón de los inmóviles, porque sus labios rozan la extrema sequedad de los desiertos infinitos, y el lenguaje no traza su línea sin destierros en tan inhóspito paraje. Ellos la dieron al romper la vida su cascarón de cielo entre las aguas. En un solo segundo desnudaron las voces del destino, pero su sangre, como un glaciar de miedo, convino en la bodet de las eternas dudas. La inmóvil tiene labios de sorda oscuridad. En su boca los ríos se hacen tristes, la luz crepuscular torna escultura de sombras y el lenguaje, como caballo muerto, recibe la visita de las más negras moscas. Quiero que mis palabras rememoren la muerte de tantos otros tiempos apresados por la inmovilidad. Quiero rayos de sol sobre la frente de todos los inviernos.
Despierten el móvil, por favor. De Júpiter, la vida de se disfraza de piedra monolítica y canta con magnésico sonido, sorprendiendo los oídos de seres de otros mundos. Ellos, lejanos, no leen como leen las estrellas, que tu nombre está escrito en esa roca que proyecta al espacio sus hondos caracteres y transforma asteroides, cometas y planetas en futuros posibles, en lugares de aliento de razas incipientes. Porque tu nombre es agua que sacia toda sed y resuelve las dudas que empeña sus aristas sobre el hilo que cose los cristales del cosmos. Así, leí sobre las olas de la noche y tu llama resplandecía y besaba los ojos y las mentes y a mí me convirtió en vasija para cantar tu fondo, en cuerda para trenzar tu aurora, en molécula azul para regar la lluvia, las hojas de tu nombre.
Bueno, pues como les decía, yo les voy a dejar ahora con los tres poetas por este orden. Ellos se encargarán de recitar el último poema. Vamos a comenzar con David, después con Ceci, terminamos con Andrés. Después yo me despediré de todos ustedes y les agradeceré el que hayan estado con nosotros. Voy a leer el segundo y último poema, que como el primero forma parte de un libro de próxima aparición, hasta entonces pueden encontrar mi poesía, David Morello Castel, a través de los libros Retorno de la Voz y Requiem por un hombre cualquiera en librerías, esperando que sea de su agrado, de vuestro agrado, y dándoos las gracias. Os dedico este poema. Se titula Alfabeto de la Aurora. Con alma de estrellas, han amanecido con deseo de altura, han amanecido en el cordel que me prende en tu mirada, han amanecido colgadas de una sima en el fulgor de tus ojos, susurrando entre la tierra que se abre. Las palabras. Se abre esta cuenca que brota y me incrimina, desde la arcilla con causa del silencio. Así es el mundo. Así es el mundo que no anuncia la fe de la impostura. Así es el mundo que un millón de puñaladas no puede teñir de sombra. Así es el mundo cuando ríen las señales enloquecidas en tu piel de verano. Tu piel de verano es el Edén que sueña el infinito. El infinito tiene ojos de todopoderoso en el último grito del área de un orgasmo. El orgasmo es un arroyo de palabras que se pierde cantando camino de la escuela de los días de barro. No es casual, nada es casual. Escucha. Escucha la melodía del vértigo, qué milagrosa composición de notas en el filo. Escucha, la vida tiene hambre, amor, y tú y yo no somos más que ese sustento. El sustento y las estrellas que se pierden en el beso que lleva para siempre un río en la cintura. Un río en la cintura lleva la melodía que tararean tus huesos, tus huesos. Son una bandera jurada por mi carne. Nadan en los ojos las estrellas que saben de tu vida de trapecio. Así es el mundo. Así es el mundo en esta aurora. No tengo más que amor entre las manos. Gracias. Buenas tardes de nuevo. El texto que les voy a recitar, que es inédito, más que dedicado, está escrito para Veselina Gachinska. Espacio liminal, el de tu nuca, donde me pierdo cuando aspiro al hallazgo, al encuentro con este pasaporte renovado que me enseña encima de una pátina de cansado sudor que el hogar de uno se mueve porque es un cuerpo. Y es también en un punto, en un espacio concreto que se vuelve inevitable cuando se mezclan mar y tierra, oriente y occidente, y yo no entiendo nada, pero lo entiendo todo. Con una simple entrega basta, con solo una tesela se descubre un imperio y no existe más llegada que seguir y quedarse sosegado tras un centro que se prolonga siempre. Ahí donde todo vive, tan dichoso. Muchísimas gracias.
no tomo todo es poesía hoy, o bueno, más de música por supuesto, pues es de un libro que se titula De aroma o quién y es todo en torno a la poesía y a la creación poética. El poema se titula Presencia y supongo que es la presencia de la poesía o de la inspiración o de algo así. Por el arco sin cielo de la duda, el tacto del dolor, la mirada de luz o la caricia, por la pasión de fuego o el desencanto, por el cristal de ayer de la memoria, por la fácil ternura y la difícil, por la nube más gris de los desánimos, por el gusto de hablar y la inquietud, el latido exultante o la quimera, la fantasía o el temor, en el segundo negro, en el minuto blanco o en el lazo irisado que adorna cualquier hora, te muestras, atirantando el aire y el aliento, fulgurante o lentísima, a gritos o en murmullos, sin saber ni por dónde, ni cómo, ni hasta cuándo, te muestras y me dictas tu voz. Y así te voy haciendo y haciéndome señal de tu presencia. Bueno, pues solamente me queda agradecerles, por supuesto, a todos ustedes, siempre agradecer al público el contar con todos ustedes, el haber compartido con nosotros esta tarde-noche casi, escuchando poesía, escuchando música. Por supuesto, agradecer a los tres poetas que hoy nos han acompañado, agradecer a David, agradecer a Ceci, agradecer a Andrés, también al coro, para el que yo querría, por favor, un fuerte aplauso para todos ellos. Despedirme en nombre del maestro, en nombre mío, agradecerles, como les digo, su presencia, el que hayan compartido con nosotros, el que hayan estado con nosotros esta tarde. Muchísimas gracias por estar ahí. Hasta la próxima. Muy buenas tardes. Gracias.